Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tamam taarif Allalla buli, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor uore lanahaya durud foranor baade, Rohingya Talimi Center online boardor murubbi daktor, ziba niki Abdul Karim, janab Abdul Karim sáb asé, tañr beca beci cúkuriya. Hon hotágan hoilé, híbaye fura koumoré nizor zuban cúruttu lóti daktori foijjonto banai diyé. Híyan añárar koumor bála nosib. Íballa añára beggúne dua goijjúm. Añárar bái boin ókkolor kúcir hotá loi házir óilam. Hon hotágan hoilé, añárar bídiyoré nizor aramiyotolla kessú hásil gorí faribá, ar nize biyaramottúno basi faribá, ar oinno zonoréyo basai faribólla kucíc gorí faribá. Meérbani gorí yá bídiyoré fottí Rohingyar hañsé zai zafán cíyar goríba. Aiyó tóile diyan di fúni sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. 17 lombor kaád. Iínor uzu soó, éçe leká asé, 10 ar 5 oddók óile 5 emil, báraiyá óile 10 emil. Iín dabbar bútore honó ekkán tákibou. 2 lombor, círaf eskoril thándi lagilé, thándi lagilé sínat zom óile 10 emil háibou. Gura fuainde 5 emil dine duibar háibou. 3 lombor, círaf zerakos hañcíle dhoóñr maincé 10 emil háibou, gura fuainde 5 emil háibou dine duibar. 18 lombor kaád. Bodoks círaf hañcíle dhoóñr maincé 10 emil, fuainde 5 emil dine duibar háibou. 2 lombor, biskof mukurol, biskof mukurol, háinotor. E círaf sairúwa hac biyaram óile háibou dhoóñr maincé 10 emil, gura fuainde 5 emil, dine duibar háibou. 19 lombor kaád. Emoksasilin círaf ibá hañcíle gura fuainde háibou 5 emil dine duibar. 4 lombor círaf thefi fuainde hañcíle 5 emil dine duibar háibou. Sefik em fuainde hañcíle thándi gazor óile dine duibar 5 emil háibou. 3 lombor, foudar emoksasilin gura fuainde hañcíle gá óile dine duibar 5 emil háibou. 20 lombor kaád. Kamus gura fuainde ar gá fuaibólla dine emil, dine duibar háibo. Dui lombor kard, Bebikos. Bebikos siraf ibá gura fuainde hañcíle, thándi óile, gaa zor óile, 5 emil dine duibar háibo. Nisor lekár uzu diyan di soó. Zedún gura fuaindór siraf diyí, íinor bútore foudhar asé dé botol íbat gorom faní thánda gorí, sair borat gorí tin borat faní dibou, ek borat háli tákibou. Hábaibar cóñt botoloré lari hábaibou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E Allah, añárar koumoré sairó mikkáttun hefazot goró, ar añárar moksúdoré fura goró. Ar Arkanor bútore zedún maa bóinain, baf báiyain mori giyé goi, hítararé cóhidor doroja nosíb goró. Ya Allah, añárar musúlman zeduggún éçe mori, éçe honó muckil tákile tor rahámot loiyóre asán gorí do. Jonnotor fúlbari za banai do. Ya Allah, añárar maa baf, dada dadi, nana nani, ar bái boin, sasa sasi, mamu mami, ustad ókkolore yó tuáñr rahámot loiyóre guná maf gorí do. Aró sámme ham goríbolla toufík do. Ai Allah, RTCOB mazé zeduggún ustad ókkol asé, nizor koumolla mehénnot gorér, únoré bála bodola jonnot zaifar, jonnotot zaifar efán zoriya banai do. Aró koumor zindegi, muúmor zindegirí koumor hémmot goríbolla kobul gorí lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala eda asé more yiánor toufík diyé dé, kiyór zoriya buli hoité gele añárar zibá niki eda asé janab Abdul Korim sáb, híbar eda asé bafor nam óilde Muhammad Kasim. Fara óilde Dudaim fara, Dudaim fara eda asé, fara óiba eda asé, tañí eda asé, tañír femili óilde eda asé Bangladecót. Héndilla lowol anot ói baade údda Malaysiar mazé zaiyóre alhamdulillah añárar koumolla ze kisíma mehénnot gorér, Allah taala tañír mehénnotoré, Allah taala tañír juhúdoré eda asé kobul gorí louk. Ar añára beggúne tamam Rohingya koum beggúne eda asé tañílla dua goijjúm, beca beci añárálla mehénnot gorí, añáráre eda asé kabel banaiyé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu taala khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Talimi Center online board or torfóttun azi areggwá sobok loiyóre házir óiyi, dhaktori fonná foridde éçe bútottun. Azi eribá cirafor babote. Aiyó tóile sai, bismillahir rahmanir rahim. Iínor uzu soó, éçe leká asé 10 ar 5. Oddók óile 5 ml, bóráiya óile 10 ml. Iín dhakbar bútore honó ekkán tákibo. Yárbaade 1 lombor dabair nam Sirap Ascoril. Thánda lagile, sina zam óile 10 ml háibo. Gura fuainde 5 ml dine duibar háibo. Yárbaade dabair nam Sirap Zidax. Háñcile dhoóñr maincé 10 ml, fuainde 5 ml háibo dine duibar. Yárbaade Borodax sirap. Háñcile dhoóñr maincé 10 ml, fuainde 5 ml dine duibar háibo. Yárbaade Biskop Mukrol Hainatur. E siraf sairúwa hañc biyaramolla háibou, dhoóñr maincé 10 ml, fuainde 5 ml, dine duibar háibou. Yárbaade emoksisilin siraf ibá hañcíle gura fuainde háibou 5 ml, dine duibar. Yárbaade siraf tifi fuainde hañcíle 5 ml, dine duibar háibou. Yárbaade sifikzim gura fuainde hañcíle thándi gat zor óile, gá óile dine duibar 5 ml háibou. Yárbaade paudar emoksisilin gura fuainde hañcíle gá óile dine duibar 5 ml háibou. Yárbaade kamusi gura fuainde hañcíle ar gá fúaibólla 5 ml dine duibar hábaibou. Yárbaade bebikos siraf ibá gura fuainde hañcíle thándi óile ar gat zor óile 5 ml dine duibar, duibar gorí hábaibou. Nisor lekár uzu diyan di soó, zedún gura fuaindór siraf di, iínor bútore paudar asé dé botol íbat gorom faní thánda gorí, sair borat gorí tin borat faní dibou, ek borat háli tákibou. Hábaibar cóñt botoloré lari hábaibou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi.